lapen Karbiang long arlo ke illegal encroacher si plank set lo. Aronde pen ke do tum si plank set lo la ke klar da kalam lo. La sopo si ante identity crisis polam tapan si ke nang le rong lo. La ke chini nenga jo ding piglo hai. Sita non pini lui thule thod lo ili tum ke we are politically marginalized. Ili tum ke political aja kontra ili tumari deng abelu. Non kopli sona constituency ke nili tum ili tum Karbiara ra tum ke ili tum ke jong heli chingthu char buta election ke haidunun elo athema ilitum akar bia phai sita ke minority klar daklo la so potsi piniar ni ke longle phelangle bangcherai de sta ilitum kachari etum ke chupu hai helo apata teng khana helo athema claim da do podang te alang litumang hoi bangke linglang hirpo lahai hui atomon lahai hui a situation theklong si ilitum Karbiang long pen kacesong ang deng lo la bangke paragraph 2 sa paragraph 7 arona teng pen council abotar dis long pen ke chairman ke thana popu ke puelo abinong ke ilitum pupe pin da council tum claim dar nang po aron tok ang lo sistame council tum claim ke der lo ilitum memorandum apong pilo lata claim ke der lo la so phi claim ke ong si Guwahati high court long tak case pichok lo Guwahati High Court penta pulo council tum cikloyan frogong bong claim danoi pulo lata claim dalo pulo tangte KCKB tuma phana bangke dak pen bangke terek nangji pu bangke asap ta council long non kacari bom si ya make hai tudura moha bangke jam kora council long ke asap ta ave la si non niligi puji pu bangke songa hinpen KC tum jongsi alang litum ni tuma hin penge pulo pro ruling class nan non KSA long aja leader tum pro ruling class pusi pulo la si alang ni tum pro ruling class kali kacari tum along kejang dun ling kali pujong si nang chet hak dun tung pulo tangte lam pen nang thak dun nang nilo ni tum ni puji pu bangke lam pen kali pena penama chesong phinoi nili puji pu bangke pena pen chesong phinoi athema council election ke non chiklo joni berlo anke KCKB tum ta election lo ke vote ke nang jok dun thai po lapen hala KCKB tum ke karbi karba ka so tum inglo so tum phan paching thur nang la tum phan raikom nang ke ma thak lo ke ar pulong sing nang elo itu ni poji pu bangke lapen isi mo pen nang lipu lo pak soba arti choho walamba eviction claim lo protang te la daga bangke la ke lam ki lam thong ke tobek po lam ki lam tobek po lapen dak Karbiang long kace song hut dak ke chairman in thanangi puta ong dong ratum mangke pulo dak la son claim lo putang te dak ke che dong cha kan doji pinia son mong doji no pak so bang ti cho pu haso ta lam na claim sedan li tum ki pudam ji pu bangke atowar ke men nai best option ke lake arona teng pen ke claim helo ni tum lamboy ki pi bangke jong si 6 tu long ke tok ang arona teng pen apen Guwahati High Court arona teng pen jong si claim lo pulutang te aron pen claim lo pulutang te dake la ke aron po hormu ke chedong chakan ka bedeji phan ke bong ka charbu ka bedeji phan se aron pude dolo lasi ni tuma hin te penta aron pen se song no non ke nanga chari bo matum se aron be se claim tum de det atheng no ate bulong sipital lo pinian yanta dak ke chairman in thanoi tu sebena teng pen aron chesla moi pu ate bulong si dolo CM ate bulong si dolo ta claim leader people la hello tu hin pen puji pu bangke ta kape ka tomar ri rong to la ken pak soba arti chuho bang kanang plan polo bangke hit alang li methang racharia le phan along ra acha tai long bangke EPSLC tum illegal encroachers mate aron re pen ke do tum phan karchak dun polam ke plan te datnang po labang so chatai pen sita bangke paklar dak lo nili tumki pu bangke eviction ke chedon dun re puligi pu di nuthela bangso eviction ke claim bangke la ke manghume me la pen akaprek kopine akamatha ake mang dolang putin dun me po bang thang bak be leki pudun na puta kali ke damtang dudu koloni long eviction ke claim agutta nili tuma hin pen ke lamthi isi ke choro dun no lamthi isi choro dun no la sitin Karbiang long otun EPSLC asong mate opposition long pen akiru olam the kachuru olam the si apu arbak long ji puge joyke pen long ji pu mathanang ni
kacari tum opposition along pen kacuru lam the di arbak joy ki pen long ji pu matanang ni nili tum choro donji sita kumantulo choro ige kar biang long ara la phan pa jok hun un la bangso asayang deng claim no putang deng tum choro ji sita non son akisung ge langgoy son si kili hala bangso akisung long pen la harlung si pu sokon purma si joni tum ke langwan ulo akisung pa jok lo pu bang ke tum la bang ke koi pri la bang ke akisung ge aroi si libom lang asap su sokdam chom ela ke na hokka lili lang itum pui bang ke la si non langdam lo non India ada long ta non bang ke BJP ke cari hud bang ke RSS atau bang ke non katang nak lok lo dhormo angbong ka pacetan la pacar bu lage camping lo la son thak si hala bang so agenda teng si non RSS tum agenda ateng communal agenda alang ni tum ke dhormo bong ka pace chok la bang so agenda si non ta dak bang ke kar biang long ta asam benang chengna juhet sipajhara long Darong district long haladak eviction ke claim hut haladak ta jasmet pen ke muslims akhaya tum ke do adim of eviction claim long la pen kar biang lo ar do bangta langkai jam dudu koloni khan bosti la do anta muslims akhai tum kona mar dasi eviction claim lo la bangso eviction ke claim ke don dun de pu bang li pu gadi nile tum ki pu bang ke la muslims akhai tum kona ma ke do la tum phan pang thek chot eviction claim chot main ton ko ka bang ke chok chi pu bang la bang ke rap tum klar dak nani ke kacari tum along si jang dun ling tum do ruithule thorlol amut pi asong phali ke jongdam kali ta kes elong kacari tum inut banghini tum ke la ke pro ruling class la so ang thek la ka rada theklong pa melo kaun KSC bulutang la ke si pressure group ke matin pressure group anke non ange claim tho bangke la ke pleasure group PLEASURE tum ke aning kapang sam a group som se man chude pressure gi pi bang ali ka pharoi dun tum som se man de lo non bang ke la si ang thek thek long atlo council tum a kachari a ke chok chi ke ang deng tin ani bang do sita alang li tum non la ke jang dun ling tum a se chibin hai no ma la ke ni le phan a ju ai ni thek long ho lo ba do beta a si bi dun hai hello la ke sita me council tum han kupine asab bak churu me athai dulu putai prapik lo ke rangpo asab bak angkra ke lo mutai ke bang lo tum kachuro ji phan la so ang deng sinang claim rong lo la sinili puji pu bangke hala puson la pro ruling class along ke do tum bangke nili puji pu bangke alang litum jong si pressure group ateng ar puji claim thek thelo brotang te nili ke alang litum phan pinrem re do clip non pu bang nili ke sita hala tum ke chok ke tum han ka panai don ka pharoi don bang ke claim nang nilu un e purte do clip no la pe nili tum ans tame kachari tum han che dan thek thelo un e lo purte do clip po sita me la ka pharoi don ka panai don kar chak don ke chok che tum han abegi don bang ke la ke claim thelo un e te do clip ji